Saluton! Hello! Hodiaŭ ne lernos ki la nombri ni nombros en Esperanto. Today we'll be learning how to count our numbers in Esperanto. Bonvolu excuse me, mi ankoraŭ lernas Esperanto, do estas pacienca kun mi. Please excuse me, I'm still learning Esperanto. Be patient with me. Preta? Okay. Lasa ne komenci. Let us begin. Repeti post mi. 1. Unu. 2. Du. 3. Tri. 4. Kvar. 5. Kvin. 6. Ses. 7. Sep. 8. Ok. 9. Now. 10. Dek. Saluton denov. Kiel estis tio? Hello again. How was that? Lasi peni denov? Let's try that again. Preta? Komenci? Ready? Begin. 1. Unu. 2. Du, 3, 4, kvar, 5, kvin, 6, ses, 7, sep, 8, ok, 9, now, 10, dek. Tio, estis granda. That was great. Mi espere vi lernis sana. I hope you learned it well. Danke vi. Thank you. Adiaŭ. See you soon.